Widder, wie gebildet die Leit san, he. Ah, shit. So, mir brauchen 51 Stämme. Walte deines Amtes. Do en Gegner. In dem Dorf von dene. Der rodet munter darauf hin. Da, da, da. Ja, wenn schun widder der halbe Baum fallt. Ja, der halbe Wald. Lol, ich flieg widder. Okay, passt. Bin net gestorben. Das Lager wird klein, aber fein. Der letzte Rückzugsort, wenn's is. Was is mit dem Baum? Mei Axt is weg. Never mind, die kommt. Trotzdem is mei Axt weg. Echt jetzt? LOL. Bau da schnell nei. Ja, mach ich jetzt. Achtung, du werst angegriffe. Mei Damage-Axt, Mann. Da is noch einer. Da is noch einer. Da is der andere noch. Ich block en und du killst en. Genau so, net anders. Nur die Waffen von ihm, die macht nur mehr Schaden. Aber die is halt net so gut zum Bäume fällen. Kannst du net schön. Dann passt's eh, oder? Hm? War mir vom Namen her dann schon klar. Wir bauen uns gerade Außenlager. Bist du Deutscher, oder? Jupp. Alter, wenn die das jetzt aa net weiß, dann weiß ich aa net, wie die Menschheit gebildet is, hey. Was denn? Das scheiß Rätsel. Und sie weiß. Ein Wunder. Jawohl. Oder net? War das dritte Weltkrieg. Bunker. Ja. Ich sag doch, klein, aber fein. So, ist hier eins der Mutantenbabys. Was kann man mit denen machen? Töten. Einfach töten. Ich merk schon, du bist ein bissel erfahren. In den Höhlen. Was? Und kreischen um ihr Leben. Okay. Die haben eine richtig eklige, grelle Stimme in den Höhlen. Ich merk schon, du bist ein bissel erfahrener als wir. 300 bis 400 Spielstunden, sag ich mal, bei dem Spiel. Was sagt der Leute? Okay, dann. Ja, der Kerl hat schon 300 bis 400 Spielstunden. Leck mich am Arsch, ist das ein Suchti. Suchti reicht nimmer. Weißt du, wo die Modern, good job, wo die Modern Axe liegt? Sag mal so, seit dem neuen Update hat die wieder ihre Position geändert. Also alle 14 Tage kommt ein neues Update raus und da ändert die jedes Mal die Position. Der letzte Stand war in der Höhle. Okay. Ihr macht unser ganzes Ding kaputt, Mann. Jetzt is grad voll aufgearbeitet. Wie lange spielt ihr schon? 10 Stunden. 10 Stunden. Ist sonst noch irgendwas unklar bei euch? Wie killt man am besten diese verkrüppelten Mutanten, damit die ganzen Haxen? Hast du es aa mitgekriegt, dass die unser halbes Lager aufgearbeitet hat? Also ab dem 10. Tag kommen dann nach und nach diese Supermutanten mit raus. Und wie tötet man die am besten? Feuer. Also ich sag mal, alle Gegner gehen relativ einfach mit Feuer kaputt. Das Problem ist natürlich nur, wenn dann späterhin die Einheiten kommen, die Dynamit werfen. Und da ist so eine Basis dann relativ schnell weg. Was? Da kommen da welche mit Dynamit? Was? Oh, geh da weg. Geh da weg, geh da weg. Einer oder andere. What the fuck? So geht Holzfällen etwas schneller. Aber ist es dann im Preis-Leistungs-Verhältnis gut oder schlecht? Also vom kompletten Spiel ausgehend, oder? Ich hab keine Waffe. Geh mal schlafen. Bist du grad dagegen gesprungen? Nee. Da kriegt man einen Haufen Schaden. Hab ich am Anfang gespannt. Mach mal die Tür auf. Also mal so nebenbei, wenn die auf dem Boden liegen, sind die noch nicht tot. Ja, komm rein, wir noch atmen. Wir pennen einfach. Ich hab die Tür aufgemacht. Speichern. Könnt ihr Z drücken? Bei mir geht das nicht. Bei mir is gegangen. Bei mir. Nee, is net. Also bei mir dart's gehen. Dann werden wir wohl kämpfen müssen. Was gibt es jetzt? Stamina. Also einfacher ist, wenn ihr diese Waffen, die ihr da habt, mit Stoff umwickelt, dann könnt ihr die anzünden. Und jedes Mal, wenn man dann einen Gegner trifft, fängt er an zu brennen. Ach, echt? Du kannst deine Waffen mit Stoff umwickeln. Und dann brennen die Gegner.